hokang balei hatai dofani samung tangnai rok bolongni borok rok borok khaisukliya poya sengkha lena sinai tabuk nogo tongsinai hinei borok yakti sai phaimani yagulo borokni chukti potro tongo borokni manthai sanai mani keba aboni bisingtino borokni tini o manthai mankha borokni rabat chara tai bwskango tongo borokni wak chara tai nok omo hairogo borokni kwbangma skin manthai tongkho nei sawi khnarekha TURIPC ni president borong gonang Pranab Debroma tai hambaya pharka basaibari subjunal ni GDO tai oroni joto officer tai Iprasa hamkrai bedeni montri borong gonang Vikas Debroma nobo hambaya pharka tai borokni agini TMB ni borokni kaisa songgothani bisingtwi borokni chobani joton sai okrarok abo wngkha borong gonang Bijay Rangkhol tai tongo borong gonang Ananta Debroma songno borok hambaya pharka borok tini rabachara mamani bwkhastwi hambai chini kok TV channel no je chung chini kwai district ni Tulasigor RD blog ni Basaibari Sabun ni chung tini 2/9/2023 chung tini ni salo chini labar chara chung manka aboni bagui no chung tini orok khatung khacha bai kutum laijak tini TURIP ni sini hoite ngai chung puilano tini TURIP sini president sar gorom gonang Ananta Debroma no chung sabai kubai hambai janogo ei chini tribal welfare minister chini Vikas sarnogo chung belai khaino gono chung gorom dibo sabai kubai chung chini sarbai malai nang tongmani nirbachoni purpose danilangroi chung sarbai bo thangmalai maya chung malai sarno chung je chief minister labar plantation ni hoite chung je chini returning ni TURIP sini chung labar manmani aboni chung bona hambai janongnai thangya tharnai bobai malainai chung amo khayo agami dino chung thanai gai tei to tamo thanani chini positive beneficiary rokno chung sotik bhabe no chini chara chung jotono no uthoknai thanabo chini chara thainai chini no puja khas thayo je 5 taka ni chara thaija chini gai chung abo Sikaribari ADC village ke Purbo Basaibari ADC village ro chung jotono no gari bai chung chara bag dihonai tabuk ni bisingo no gai chung tabuk chini kisu samosa tongo je protiti dausababo chung bumung khuna thangriya je chini labor demand ni bagoi kisu ta maje moje samosa hai tongkha thayo gai chung oboni bagoi to chung sikango bo chini DM sar tei chini block development officer bidu sarbai chung malai kok salaijakno kono kichu samosa angka gai to jonathan of ID sabai di jono number of the phone gai chini kono samosa ro gai to chung borong no janoknai gai hambai chung kebo janogo je chini Basaibari Sabun ni ayo borong ni tongo Prodi Debroma tei Jogotnath Debroma borok chini bagoi belai khaino satung watui manjagoi no borok samung khai tongo chung bongno bo hambai janogo gai paithago to chini tabuk je TURIP chini jeta membership ro borok beneficiary tongnai borok no bo chung belai khaino hambai janogo je chung kerno bo manu maya obo to chung kunoti nongo ya chung chini chara phaika angkai chung kubui no jotono no chung rinai asune to ini sinemong ka ani sinemong Tulasigor White District ni Tulasigor block ni block president Pranab Debroma